Por favor, apagan su celular. No olviden de prenderlo al fin de la función. Tengo. La gente perversa abusa de uno cuando está inconsciente. Me encontré. Me siento perdido en esta ciudad. ¿Puede hablarme? Y los diarios de escritores muertos. Me sentiré más cerca de ellos de lo que me he sentido nunca de las personas que conocía antes de retirarme del mundo. Será grata esta amistad mía con poetas muertos, porque no tendré que tocarlos. Interesante la obra, que vengan estas cosas aquí a Punta Arenas. Se ve poco en esta ciudad. Es importante que la cultura llegue de alguna manera al simple alcance o más fácil alcance de las personas comunes y corrientes. Ja, das Theaterstück hat mir sehr gut gefallen. Ich fand es sehr, sehr und simpel, aber gut, gerade das hat es gut gemacht. Ja. Bueno, me gustó mucho la axialidad que tenía el espacio porque creo que la sutileza del vestuario de las personas, el tono de la piel sobre el fondo negro, la ropa negra de ellas sobre el fondo de la madera y el entorno urbano que ayudaba mucho a la obra. Se puso a llover en el momento preciso, los perros del inicio y creo que está el límite de ver efectivamente que este formato se acerca mucho más a lo que pensamos a las artes visuales, porque el contacto con el rostro, con las facciones, con las emociones de la gente es mucho más cercana que en el teatro, por lo tanto tú estás mucho más involucrado y el formato siempre se agradece. El formato ultra diverso, desde una cocina hasta un espacio tan íntimo como el que vimos recién. Súper bonita la obra, te felicito.